Ӕмӕ та ӕхсызгон хъуыддаг Ирыстонӕн. Не мзӕххон, курдиатджын адӕймаг Тебиаты Златӕ уӕлахиздзауӕй ӕрбахӕццӕ ис йӕ райгуырӕн зӕхмӕ ӕппӕтадӕмон кинофестиваль «Уарзондзинад алкӕй зӕрдӕйы дӕр». Абон Златӕ у нӕ равдысты уазӕг. Дӕ райсом хорз, Златӕ? Райсомтӕ хорз уӕд. Фӕндагӕй фӕлладтӕ, фӕлӕ нӕ уӕддӕр саккаг кодтай ӕмӕ дын стыр бузныг нӕ анын кӕй нӕ загътай, уый тыххӕй. Сымахӕн дӕр бузныг. Ӕмӕ дын ӕппӕт Ирыстоны номӕй стыр бузныг, нӕ кады ном та дӕрдтыл кӕй айхъуысти, уый тыххӕй. Бацахстай уӕлахиздзау сты дыууӕ номинацийы номыл. Сӕ иу у приз зрительских симпатий дӕ киноныв «Берегия» бахъахъхъӕ. Дыккаг та кино телеочерк. Нӕрӕдийын? Номинаци телеочерк. Номинация телеочерк. Дӕ хӕрзиуджытӕ мӕнӕ сты ам цӕстуынгӕ ӕмӕ нӕ зӕрдӕ райын кӕнынц. Бузныг дын. Цымыдисы мӕ бафтыдта, цы киноныв систай, уый. Тынг арфхъуыдыджын киноныв у. Куыдӕй сӕфтыд дӕ зӕрдӕйы йӕ саразын, стӕй йӕ кӕд сарӕзтай дӕ хорзӕхӕй? Цалдӕр азы размӕ интернеты федтон, ссардтон ӕмдзӕвгӕ «Берегите родителей». Йӕ автор уыди, ныффыссӕг уыди Пагӕты Аслӕнбег. Лӕмбынӕг ӕм бакастӕн, мӕ зӕрдӕ ныххауди. Уый ныййарӕгмӕ куыд хъӕуы кӕсын, ныййарӕг цы зынаргъ у, уый ӕвдыста. Ома фырт нӕ хъуыста йӕ мадмӕ, мӕ йӕ мадӕн дзырдта телефонӕй бон цалдӕр хатты. Лӕппу куы куысты уыди, куы та-иу исты хъазты уыди, ӕмӕ фӕстӕдӕр дӕм бадзурдзынӕн. Ӕмӕ та-иу ферох и, ӕмӕ та-иу ферох и. Стӕй ӕппынфӕстаг уже мад нал и, фыд нал и, ӕмӕ сагъӕс кӕны. Ӕмӕ мӕ зӕрдӕйы тынг, тынг мӕ зӕрдӕйы тынг ныххауди уыцы ӕмдзӕвгӕ ӕмӕ загътон, ауыл хъуамӕ скӕнон ӕз киноныв. Ӕмӕ уӕды рӕстӕджы фӕуд кодтон нӕ колледж фото ӕмӕ видеойы операторы тыххӕй. Ӕмӕ загътон, хъуамӕ скӕнон ӕй мӕ дипломон куыст. Загътон ӕй Аслӕнбегӕн, базонгӕ йемӕ дӕн, ӕмӕ йын загътон, Асланжан, афтӕ ма афтӕ, хъуамӕ зиан скӕнон киноныв. Давай скӕнӕм. Уый дӕр сразы и. Ӕмӕ систам бирӕ нывтӕ. Бирӕтӕ дзы нӕ бахаудысты кинонывы, уый тыххӕй ӕмӕ фараст минуты йеддӕмӕ не скодтон. Уый О, фӕлӕ уыцы фараст минуты адӕймаджы хъуыдыты ныппарынц. Алы адӕймаг, чи йӕм бакӕса, уымӕн дӕр йӕхи ӕнкъарӕнтӕ гуырын кӕны, фӕлӕ арф ӕнкъарӕнтӕ. Мӕ уыцы ӕмдзӕвгӕ уыйас тынг бауарзтон. Уый фӕстӕ бирӕ рӕтты кодтам презентацитӕ йӕ чингуыты Асланӕн. Афтӕ рауад ӕмӕ мӕ равзӕрста йӕхицӕн администраторӕн. Ӕмӕ бирӕ презентацитӕ фӕкодтам ам горӕты дӕр, Донецкы дӕр, Чъебайы дӕр, Цхинвалы ветерантимӕ, скъоладзаутимӕ. Ӕмӕ алы презентацийы уыди ацы ӕмдзӕвгӕ. Уый тыххӕй ӕмӕ мӕн фӕндыди, куыд ӕмӕ адӕм бамбарой, фехъусой йӕ ӕмӕ бамбарой, куыд хъӕуы кӕсын мадмӕ. Ӕмӕ Мӕнӕ фестивалы куы уыдтӕн, уӕд бирӕтӕ куы федтой киноныв, афтӕ сӕм кастӕн цымыдисӕй. Иутӕ сӕ телефонмӕ-иу фесты, мадмӕ исты афыссон, мадмӕ фӕдзурон, иннӕтӕ та мадӕлтӕ кӕмӕн нӕй, уыдон та-иу кӕуын кӕугӕ кодтой. Ӕмӕ загътон, ацы киноныв хъуамӕ рамбула. Уже йӕ бамбӕрстон, хъуамӕ зиан рамбула. Адӕмы зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди, адӕмы зӕрдӕйы ныххауди ӕмӕ сӕ рыстытӕ бамбӕрстой. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, бахъардта адӕмы зӕрдӕтӕм, стӕй, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ссардта сӕ бынат, уымӕн ӕмӕ алчидӕр цардмӕ кӕсы йӕхи цӕстӕнгасӕй, фӕлӕ уӕддӕр уыцы цӕстӕнгас кӕмдӕр вӕййы иумӕйаг. Уымӕн ӕмӕ ныййарӕг мад у алцӕмӕн дӕр йӕ ратӕдзӕн. Ныййарӕг мад дунеимӕ абарӕн ис адӕймагӕн. Ныййарӕг мады цӕстытӕй ракӕсӕм фыццаджыдӕр мах цардмӕ ӕмӕ йыл хъуамӕ аудӕм. Уый уарзондзинадӕн арӕнтӕ дӕр нӕй, стӕй ныййарӕгмӕ уарзондзинадӕн дӕр афтӕ нӕй арӕнтӕ. Фӕлӕ хъысмӕт алкӕй дӕр йӕхи хуызон ӕрыздухы, ӕмӕ арӕх адӕймаджы йӕхи фӕндгӕ дӕр нӕ бакӕны кӕмдӕр, фӕлӕ, о, рӕдыд ӕрцӕуы. Не ргом аздахӕм кинофестивальмӕ, ахӕм уавӕрты адӕймаг йӕхицӕн ног бӕстӕтӕ байгом кӕны, ног цавӕрдӕрдзинӕдтӕ базоны, ног адӕмимӕ сымбӕлы, ӕмӕ уымӕй дӕр йӕ цӕстӕнгас кӕмдӕр аивы, фӕуӕрӕхдӕр вӕййы. Цытӕ дзы федтай ды? Фыццаджыдӕр стыр бузныг зӕгъын Хуссар Ирыстоны телеуынады кусӕгӕн Санахъоты Маринӕйӕн. Уый мын загъта, фестиваль уыдзӕн ӕмӕ дӕу нӕ фӕнды? Ӕмӕ зӕгъын, цӕуын нӕ фӕнды, ӕмӕ зӕгъын, ӕз дӕр бафӕлварон. Ӕмӕ арвыстон ӕз дӕр мӕ киноныв. Йӕ гомгӕнӕн уыди Дзержинскы. Уый Мӕскуыйы амфамбылайы цы горӕттӕ ис. Мӕскуымӕ ввахс цы горӕт ис. Уым уыцы горӕты. Цы адӕм дзы уыди, мӕнмӕ гӕсгӕ, ахӕм адӕм рагӕй нал федтон. СССР-ы адӕм бауырнӕд дӕ, кӕрӕдзимӕ дзӕбӕх кӕсынц, кӕрӕдзи ӕмбарынц, кӕрӕдзимӕ стӕй махырдӕм куыд фесты. Зӕрдӕхӕлар адӕм. О, мах-иу куыддӕр бацыдыстӕм фестивальмӕ, науӕд исты этот бакастмӕ. О, нӕ уарзон Ирыстон! Афтӕ-иу нын кодтой. О, нӕ уарзон Ирыстон! Базыдтой-иу ӕмӕ-иу баузӕлыдысты. Стӕй мӕ кино куы федтой, уый фӕстӕ мӕм фӕзынди ма кино кӕй зӕрдӕмӕ цыди, уыдон-иу тырныдысты мемӕ къам сисын, мемӕ аныхас кӕнын, ӕмӕ уыцы ӕмдзӕвгӕтӕ ма кӕм бакӕсӕм. Ӕмӕ сын бӕргӕ загътон, кӕм бакӕсой, уый. Ӕмӕ уже куы хгӕдтой фестиваль, уӕд мын бирӕтӕ загътой, бакастыстӕм. Диссаджы дзӕбӕх фыссы Аслан. Ӕмӕ Асланбегӕн дӕр стыр бузныг ацы киноныв кӕй скодтой. Бузныг, стыр бузныг, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, дыууӕ курдиатджын адӕймаджы иумӕйагӕй ма ахӕм хатдзӕг сӕ куыстӕн, уый стыр хъуыддаг. Бирӕ зындгонд адӕм уыдысты уыцы кинофестивалы. Иу дзы уыди Зинаида Кириенко, Тихидоны чи хъазыди, хъуыды ма йӕ кӕнут, нӕ? Иннӕ та дзы уыди Илона Броневицкая, стӕй актер Кругы чи хъазыди, уый дӕр. Диссаджы дзӕбӕх нӕм фӕкасти организатор Сергей Переверзев. Ӕмӕ жюрийы хистӕр та уыди нӕхи Сӕлбиты Аким. Уый дӕр нӕм хорз фӕкасти. Тынг зӕрдӕхӕлар адӕм сты. Злата, хӕрзиуӕггӕн нын ӕрбаласта видеоӕрмӕджытӕ фестивалӕй ӕмӕ ныхас кӕнын хорз, фӕлӕ иу хатт фенын хуыздӕр. Табуафси бакӕсӕм экранмӕ, мӕнӕ телевизормӕ кӕсджытӕ дӕр феной, фестивалы цы уагӕвӕрд уыдис, уый. Хорз, бакӕсӕм. Петров Жеребченко, Галина Филатова, Андрей Исаков. Ваши аплодисменты. Работа «Береги». Режиссер Зарина Темиева. Зарина, ваши заслуженные призы. Скажите пару слов сначала всем, кто в зале. Спасибо всем. Спасибо, дорогой Дзержинск. Спасибо кинофестивалю. Спасибо, люди. Диссаджы дзӕбӕх рӕсугъд аив адӕм, зӕрдӕрайы. Уыдоны хсӕн уӕвын, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, стыр хъуыддаг у. Стӕй ма уыдоны хсӕн Ирыстоны кады ном кӕй айхъуысти, уый та дыккаг хатт ӕхсызгон. Бузныг. Мӕ бон нӕ уыдаид ацӕуын, куы нӕ мӕм фӕкастаиккой, уӕд. Тынг зӕрдиагӕй мӕм фӕкасти нӕ хицауад. Ома Вячеслав Зелимханович Битаров. Республикӕйы сӕргълӕууӕг. Стӕй комитет печати, по печати. Иу дзы уыди Мадина Габалатӕй, Габалтӕй. Габалты Мадина. Габалты Мадина. Уый мӕм зӕрдиагӕй фӕкасти. Суанг цалмӕ, цалмӕ мын Уавӕр сси ацӕуын, уӕдмӕ мӕ цуры уыди. Диссаджы дзӕбӕх адӕймаг. Стыр бузныг зӕгъын хицауадӕн, стыр бузныг зӕгъын се ппӕтӕн, стӕй бузныг уыцы адӕмӕн, куы райдыдтой хъӕлӕс кӕнын мӕ кинонывыл, чи мын радта йӕ хъӕлӕс, уыдонӕн. Дыккаг преми уыдоны тыххӕй райстон. Стыр бузныг уын. Мах та бузныг зӕгъӕм дӕуӕн. Раздахӕм нӕ ных кинонывтӕм. Йӕ ад ын чи бамбара, уыцы куыстӕн, уый ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ уымӕй дард нал ацӕудзӕн. Ис ма мӕ ныфс, стӕй мӕм ис фӕндон, дарддӕр уыцы куыст куы кӕнис, уӕд куыд зӕгъыс? Хуыцауӕй гӕнгӕ у уый. Хуыцауӕй, стӕй ӕвӕццӕгӕн ма цавӕрдӕр фӕндон. Фӕлӕ загътон, дарддӕр дӕр кусдзынӕн. Куы цыдыстӕм, уӕд нын Сергей Переверзев, ацы фестивалы организатор чи у, уый нын афтӕ загъта: цӕттӕ кӕнут иннӕ равдыстмӕ, иннӕ фестивальмӕ. Ӕнхъӕлмӕ уӕм кӕсдзыстӕм. Ӕнхъӕлмӕ уӕм, диссаджы ӕнхъӕлмӕ уӕм кӕсдзыстӕм, зӕрдиагӕй. Ӕмӕ уже цыдӕртӕ ӕрхъуыды кодтон. Стыр бузныг, Злата. Ӕхсызгон хъуыддаг нын ӕрхастай, ӕхсызгон хабар нын фехъусын кодтай, нӕ райгуырӕн бӕстӕйы ном та дӕрдтыл айхъуысти, уымӕн ӕмӕ куыд загътай, афтӕмӕй Ирыстоны ном-иу куы фехъуыстой, уӕд-иу адӕмӕн сӕ зӕрдӕтӕ барадысты. Уый махӕн дӕр бирӕ дзурӕг у, махӕн дзурӕг у ууыл, ӕмӕ мах хъуамӕ нӕ кадыл ӕмӕ макуы руадзӕм. Мах хъуамӕ ӕрвылбон нӕ рӕзынадыл, нӕ рӕзтыл кусӕм. Нӕ ном дӕрдтыл куыд хъуыса, нӕ фыдӕлтӕн цы кад ныууагътой, уый дӕрдтыл куыд хъуса, ууыл хъуамӕ архайӕм мах. Ӕмӕ бонӕй-бонмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, иумӕйагӕй кусдзыстӕм. Стыр бузныг дын абон нӕм кӕй саккаг кодтай, уый тыххӕй. Дӕ фидӕны ӕнтыстытӕн дӕр дын ӕвдисӕн цы уӕм, Хуыцау махӕн дӕр ахӕм арфӕ ракӕнӕд. Бузныг. Стыр бузныг. Бузныг сымахӕн дӕр нӕ телевизормӕ кӕсджытӕ. Ацы райсом дӕр та рауадис мӕмӕ гӕсгӕ тынг цымыдисаг, уымӕн ӕмӕ дзаг уыд адӕмы хъысмӕттӕй ӕмӕ ног хъусынгӕнинӕгтӕй. Нӕ ног фембӕлдмӕ!